«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Вещество. Матдә. Вредные вещества. Зарарлы матдәләр. Вредные вещества. Зарарлы матдәләр. После аварии на Полиэфе обнаружено повышение содержания вредных веществ в водоемах. Полиэф фажиғәһенән һуң һыу ятҡылыҡтарында зарарлы матдәләрҙең кимәле юғары булыуы асыҡланған. После аварии на Полиэфе обнаружено повышение содержания вредных веществ в водоемах. Полиэф фажиғәһенән һуң һыу ятҡылыҡтарында зарарлы матдәләрҙең кимәле юғары булыуы асыҡланған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».